Okay, TNT ambepo. Manja akhale mbali mutu mwamba kuyang'ana pachoyala chathu straight osayang'ananso zinthu zina. Tili pakuyamba pemphero sagwedezeke ayi. Tikweze manja athu kufikira molingana ndi mapirikaniro. Allahu Akbar. Zanja la manja likhale pamwamba pa zanja la manzere. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله خيرك. Sopano mulijimire zayamba kuwerenga suratul Fatiha kutha kwa pamenepo nkuzawerenga sura iliyonse ya mu Qur'ani. Allahu Akbar. Titagwira maondo timayang'ana pansi pakati pa mapazi ndipo mapaziwa asagundane. Subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Msana mutu komanso miyendo zikhale zongoka. Sami Allahu liman hamida, rabbana lakal hamd. Apano timaweramuka komano apa timayima straight manjawa atayang'anisana ndi thupi. Sopano tikupita pa sijida. Allahu Akbar. Osayiwala ayambe maondo kenako manja athu kenako mutu kufika pansi. Kutalika kwa manjawa akhale wayerekeza ndi makutu komanso asagundane ndi mutu. Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Apa mapazi akhale atayimirira koma zala ziyang'ana ukibla. Ntchafula zanu zisagundane ndi mimba komanso manjawa masulawo akhala atagwira pansi. Tizazuka pa sujudu paja kubwerera mbuyo. Choyambirira chosa chipumi mphuno kenako manja. Allahu Akbar. Tisayiwale kuti tikakhala phazi lathu la manja lizayimirira la manzere tizaligonesa. Kenako tipitanso pansi kusijida ya namba 2. Allahu Akbar. Osayiwala ndondomeko manja mphuno chipumi. Good. Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Kenako tizayimiriranso ngati mmene tidapangira koyambirira muja. Allahu Akbar. Ngati mmene tidapangira koyambirira tizawerenga suratul Fatiha. Ndipo tikamaliza suratul Fatiha tizawerenganso sura ina iliyonse ya mu Qur'ani posakhala yoyambirira ija. Ndi nthawi sopano yakuwerama kachiwiri. Allahu Akbar. Subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Sami Allahu liman hamida, rabbana lakal hamd. Allahu Akbar. Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Allahu Akbar. Panthawi imene mwakhala mapazi azooneka choncho. Allahu Akbar. Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Mukakhala pa sijida mapazi azooneka choncho. Sopano mukamachoka pa sijida muzafikira kungokhala sopano manja anu mutatambasula ndi kugwira ntchafu zanu. Allahu Akbar. التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد
كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Tsopano kumaliza kwa swala yathu tizatembenukira nkhope mbali ya manja kotero kuti nkhopeyo ngakhale amene ali kumeneko akhoza kuyiona. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kenako tizatembenukizira mutu wathu kumanzere, phewa la kumanzere. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah, swala yatheka basi. Ukhozano kumapanga maduwa kupempha zomwe mukuzifuna pa umoyo wanu. قيمتنا أخلاقنا والدين كله شيم كفاه نورا في الظلم. لأننا خير الأمم يدعو الأخص والأعم إلى التحلي بالقيم. أطفالنا هيا اسجدوا